tuna hian function nei na tura kan kal me ka kan thian te len ka thian te pathian nia chuan so lai san din hanu pakhat a kal boka an pa yun min shwaya so lai so when a hand cake ti le William atakin kan fodon nia. Like all the other ones I've emptied out, and I'm like, shit, what's going to happen when I do my new? Are they going to transfer over because they didn't go into cloud? Are they not going to transfer? Stranger. When he St. Patrick's Day march ni som pasari nia he kan omna changin 5 minutes drive ania when nia hianin I William le Kate te anon kal dona when ni hunser anon man pui dona ti chuan hila han kan thian te pathum ne helai thu te ne ha kan kal ho via chuan so no ate so nan chua tuna handar som le minute som li ania dar som pakhata an chan dona chuan mizo pa shwaya I aron parade ve dona han kan lo hak me kan ni kan pa hi student ten exercise in ram thoyan ria ka chuan ke hi ti han ka chante midang ho ne kan kal thungani so ma som parade tur hawan nya an moi khop mai so lam so media how ni a han phone ma som parade tur how so mi zinga son mi zo pa of ve a shwaya peki pasal chan mari minya so ma sonin nakina anron parade dona kan lo endonia lukhum te heli ananya ma te sona nong kal dona Shanti pathum mahon ma hian dia hawan oma heng ha hi o St. Patrick's Day an man na chan taki St. Patrick hi kum som paruk mi ani in Irish swam mangin an kidnapa kumruk chung zet an kidnap ani ti chuan kumruk chung an kidnap hia lai hianin biram veng tuwa te an mang thina biram veng tuwa a chan lai hianin kauna adonga kauna don hnu loka hianin atlan chuak theia ti chuan England a alet le a England a hian rei lo te a om hnu in Ireland a bok missionary turin a kauna te changin atlet le ani tin mi tam tak ama wangin Christian a anin leta miro pui tam tak a cher chuaka hemi awang hianin an ngai ro pui em em a
St. Patrick hi March ni som pasaria aboran ni hi ama shat ring nan tun thlengin St. Patrick's Day ti in anwa kumtin ama pualin he hun hi an hmang thin ani so mi hauzi ga son mi zo pa shwaya delveni Tulai sa pasok mel chawwa wa lutuk. Tulai lo hoi so. Kata suami dia hau.
so ta son ke ti ten lo thleng ani so Katie wow William nen so ta son William lai ke tan chuanga so William Kate oi ha takate kan hoveta so Katie ni so wow nung lama ka hua pangpar kung hau ku Katin sipai hau so apedan danani la yan Williaman lo titia sulai kordum su tha so sang so William ani sulai muna umve parade zinga swan shwaya tela ani hi man kuma khanin ke ti hianin medal alo peto bogani medal alo hlan to a win ya hi chan pangpar a hlan jing hana tel don lo ka tel ve pe lo atia a hawe me ti win ya hilai kal tu hian du kan kal theilawa I yes tan khanin ticket min a omveka tuna hanin shwaya awang hianin wina hian kakal theya Joshua school kalama se bekin afapa dam lo wangin wina han rong kalpui ve thelo wangin no panga lo lamanga kin shwai hi kalo troi om thungani lama song ka chanten chua ka chut ka kal sunday ni ke chula kwal ka du wangin takate keitite William ate kan han huve takal meya mu mangte po ang zok kanaw fleflin na mulaw lawlut tuka angai sage me mani keitite kam hunai tol tuk na pangin pangpan pe don wow Kate so wow mazon tak aga dige kalak tir ngun lu to ka hepa he kabula om hi idu tok thela mi binti wow lo pangin pangpan pe don
cute lutuk. Ah! Ah! Wow. Cái chung tên pangpar pero tên ron tia pangpar pek lumot thei pon ni lawa athan thanga ni hemi petur hian. Oh oh. Oh. Alak sak leve. Pangpar pek pakhat khala alaw lak sak ani sa. Oh. Ay, cute lang. Tanon kali ya. Wow. Hello, Kate. Hey, Katie. Ui, kamu siang talutuk ya. Kamu zona. Wow. Tuna hianin dar som pahnih le chanvenia dar som pakhata khan hun sir kan chana chuan Katie le William an ron kala vo in chu ka van nei khop mai an hnung chi a hnai tak takin ka hmua an hmalama tangten thlate kala nual boka tuna hianin hei ti tur mem to lawa hun sir te khatiang angkha function kha zo to wangin tuna hang ka hodona holama chuan try kha he tuna an ruma to in thak me ka han som chhodon ani helama hi media hawan omma an camera lian pui sei tak tak na hen tin raw mai ni voin hi sui to angkhan march ni som pasari sang ni som ni pani St Patrick's Day ani a voin ni hun hi Katie le William aten aron man pui ani atilama han kalo soi to mai thia ma se sha chan lenan kan soi ni e voina ka kal theina na min bai pui tu shwai chunga kalom tak zeta kadam chunga ka hmu lo turte ka hmu pha ta a kalom mani so na ma son an lo ma muno min lo ti venge po karinga zawa in bye bye le phot ule kalak na te achen ka battery lo down to wangin al ti theilawa ka kuten kala a phe de me thia ilo sha thiam don ya